Okay, bit in. Vad det kul, Vidar. Det är roligt när huset skjuter paintball. Ja. Know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss.
Tack. Jag hade tänkt att visa en annan rolig sak för Milla, men du vill inte det. Nej, du vill inte det. Nej. Sen. Hej. Ja. You're like the most awesome. You're awesome. Oh, Shmoody! Vad säger de?